Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Topuvaʻe taha mo Sīsū. Potu folofola: Saame 17 veesi 5. Ko e taʻofi tuʻu ʻeku laka ki ho topuvaʻe, ko e meʻa ia kuo ʻikai humu ai ʻeku hāʻele. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou fakafetaʻi maʻu pē he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ou ʻinasi ai, koeʻuhi pē ke ke langilangiʻia ʻi heʻeku moʻui. ʻOku ke fakamanatu mai he ʻaho ni kiate au ʻa e mahuʻinga ʻo e topuvaʻe taha mo koe Sīsū. He ka ʻikai te u topuvaʻe taha mo koe Sīsū, te u humu ʻo tō he ngaahi fakatauele ʻa e fili. Ka ʻi he taimi ʻoku ou topuvaʻe taha ai mo koe Sīsū, te u hao he ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku loki mai he hala fononga. Mālō Sīsū hoʻo fie topuvaʻe taha mo au, pea ko ʻeku kole ia ke ta ō maʻu pē mo koe. ʻIkai ke u lavaʻi ʻe au ʻa e fonongaʻanga ni koeʻuhi ko ʻeku falala ki hoku poto mo hoku mafai. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie ʻetau folofola he ʻaho ni, ʻoku fakamahino mai ʻa e mahuʻinga ʻo e topuvaʻe taha mo Sīsū. He ka ʻikai ke tau topuvaʻe taha mo Sīsū, te tau humu kitautolu he fononga ni. Ko e fakakaukau leva ʻo e topuvaʻe taha ko ʻetau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa eni ʻoku fakahinohino mai ʻe he Tohi Tapu. Ko e hā ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau ʻa Sīsū maʻa kitautolu ke fai, ko ia ia ke tau fakahoko, ko ia ia ke tau hao ai mei he fakatauele ʻa Sētane. Ko e topuvaʻe taha mo Sīsū, ko e moʻui ia ʻoku lau folofola fakaʻaho, pea faʻa lotu foki, pea ʻi heʻetau fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua he Tohi Tapu, he ʻikai ke tau tō ai pe humu he ngaahi fakatauele ʻa e fili. ʻIo, manatuʻi ke ke topuvaʻe taha maʻu pē mo Sīsū. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.